Thengpi thengphrang le kevir lote kereng api an kerengji aphan kesung do. Bonta non apor ke penang an arat atum kematha kepangchingchedet ajok kevangjilang arni aphan mathathesi thengpi thengphrang kepavir lapen methang ale aphan mathasi thengpi kanghu pen kachojor ajutang pini anta virvedet asonsi thekponlong. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai isi arni Dokmoka Range lapen Bokolia account beat atum chelangsi Phuloni constituency lapen Singhason constituency kachedai Langchirung pu along kanghu athengpi kenepponlong. Thengpi kanghu do-o pu karjulong pen penang an tirdingsi Dokmoka Range lapen Bokolia account beat atum chelangsi kiri tarlip dam pen chet 300 sose kanghu athengpi aplang nepponlonglo. Bangso athengpi hithi along pen anam langponlo pulote lakh 3 an bak doji puta pachinipon. Dokmoka, Western Range Dokmoka angkang arlo Bokolia account beat keparlo, Langchitung. Langchitung pu adim, Langchitung pen prai 7-8 kilometers dolang, laso angbong alongsi joijoi pen abirta longlo. Lasi pini ilitum Dokmoka Western Range lapen nelitum Bokolia account beat chelangpet pen labangso nelitum staff pen nelitum labangso joijoi pen birta longsi lahai kephlaktang athengpi do-o pusi arjulonglo. Lasi nelitum labangso nangkhuruklo, nangrilo, nangtarliplo, itum athengpi abang longponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.